with every minute that you stay. Sælfinnur. Blessaður. Gaman að sjá þig. Takk fyrir síðast. Já, gaman að sjá þig. Takk fyrir það. Gaman að sjá þig fötur. Já, takk fyrir það. Herðu, söngvar ársins. Er þetta eitthvað sem þið dreymdið? Þú varst að sprikla með Víking hérna í boltanum? Já. Söngvar ársins á hlustendavælunum FM? Já. Komur óvart þegar þú spilaðir á FM? Nei, í rauninni ekki. Við spilaðum á Bylgjunni. Spilum á aðeins FM og... En hvort lítur á bandi svona sem, er þetta rockgrúpa eða popgrúpa? Við byrjum þessi rockgrúpa. Þetta er orðið dóndið pop núna. Ok. En þú veist, við erum svona alltaf reyna hald í rockið, en sem þetta lítur út núna, þá er þetta orðið dóndið popa. Æja, Magni, hefur þú verið tilnefndur sem söngvari ársins áður? Ég held það. Já, við minnum það. Á hlustendavælunum? Já, ég held við bara, þannig að 2-3 ára bara allir verið tilnefndur. Ok, en þú er sjaldan verið jafn sigurstrangljóður núna? Nei, allskotin hafið það. Finnst þú að ég skilið að vinna? Já, tímar þú veist. Hvort lítur það? Ef ég á einhver tíma skilið að vinna, það hlýtur að vera núna. Já, ég held að fólk hljótur aðeins að spáði það, en maður veit aldrei sem. Heldur einhverju eftir að kjósa þessum söngvar ársins á Hawaii tíma? Það var reynda mjög flott. Hvað fyrir þetta að breyta tölunum? Máttu kjósa hvernig sem er? Já. Ég er bara að gömna manna. Bara þetta er flott, lukkar vel að hafa Hawaii. Hvernig er hérna að segja mér, nú ert þú svona, eins og við segjum hérna til þessu söngvar ársins. Eigum við von á sóló frá manna? Það getur bara vel verið. Sóló plötu? Það getur vel verið. Ég taki Pál Óskar á þetta bara og verið latex og... Ég meni þeir eru búin að gera þetta Jónsi og Steppi Hilmas og fleiri. En við getum verið að sjá Magna með sóló plötu. Það væri nokkuð. Nákvæmlega. Það væri gaman. Hjartanlega mann til... Hvaða hlustum, takk sem leys. Ef ég hefði önnur færi, önnur augnabli, önnur ráð, hara kosti, handa þér. Stefán Hilmarsson í sálinni er einn af þeim sem er tilnefndur sem söngvar ársins, en hann er því miður ekki á landinu, hann er einhverjar golfferð á Spáni, þannig ég ætla að reyna að hringja hann, tjekka bara á honum, ég er með númer hans hérna, og bara að reyna að fá svona símavital. Þetta er Stefán Hilmarsson, ég ekki við, en hann skilabóð, þá heyri ég þau. Brálega, mætt ég, og hef sambandið í kjálfarið, þakkaði þeir. Lestu inn skilabóðin, þegar þú heyri tónin. Veldu ferningin, eða legðu á til að hætta. Jæja, leðlut þetta sé bara símsvari, Stebbi minn, en ég ætla að segja þér að þú ert tilnefndur sem söngvar ársins á hlustendavælunum FM 957. Hjartanlega til hamingju með þetta og þetta skili. Ég nú komið á nokkuð böllin. Edru. En, ég veit ekki hvað ég á að segja. Svartir skrítið, en til hamingju frá FM og öllum starfsliðinu. Gangið vel í golfi. Bless. Þetta er svona þegar mennum ekki að landinu, maður. Sællinur, hvað það sagður? Til hæmingi með tilhendinguna. Já, þakkaði þig. Söngvar ársins. Já. Þú lítur að vera ánægð með það. Gæðu vera ánægð með það. En það ertu í góðum hópi heldur og eigi góðan möguleika að vinna þetta. Ertu keppnismaður hér? Já, vá. Vá, þetta er erfið keppnið maður. Já. Þú ert svona allhlega listamaður. Ég sá þig eins og með Jón Ársæli og þú ert myndlistamaður og... En hvað lítur þú á þessum? Ég lít mig bara á mig sem myndlistamann og rockstjörnu. Myndlistamann og rockstjörnu? Já. Þú vilt ekki bara horfa á fólki og beða þeim að kjósa þeim? Guðan á bænum, kjósið þeim. Guðan á bænum. Birgir Hilmarsson, söngvari Ampop, er tilnefndur sem söngvar ársins, en hann býr því miður, neða kannski ekki því miður, hann býr í Skotlandi og er því ekki hér. En félagann hans í Ampop er hérna. Hvernig er Birgir? Er þetta skemmtilegur? Nú þekki hann ekki neitt. Nú svona frekar húmorslaus, en svona
alvörugefin og, og velgefin. En svo, svo má ekki gleyma því að auðvitað eigum við okkar sko kredit í, í, í þessari tilnefningu. Því að við erum alltaf búin að vera að segja, syngdu la, en ekki la.